po. Tuy puso ket na ikalang nagiptur kinletaan Kasla jag malasatan panubog kanarway kain kain sangbay no idi tilubong ko ket nagsagabakan limdo kaasit Diyos sa bukit na iliw-liwag ko di pa nang irurumen mo diin baglay ko apanagtuo ket Kasla Kadagsen iti Krus ngemiti inak panagaidaros ti magderag asiaanus dapat check nga tunteng to lalaki amang hilala ayat nga inkain wawa itanagda nangalangon puso ka na ilublom kalasag puti ag nanayon daydiliday ang napasarak ragsak ti simukat nga awan ti pumatpat ito po sana magustuhan nyo. Tuy pusok ket na ikalang nagiptur kinletaan Kasla jag malasatan panubog kanarway nga inkain sangbay no idi tilubong ko ket nagsagabakan limto kaasit Diyos sa
Kay dili dayan napasarap, ragsak isin mukat, nga awan iti pumatpat.